piˇ ve, hteˇ awˬ k'ai peuˬ ve ceuˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bon lawˬ daꞈ ve. Ngaˬ hui awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ taˍ peuˬ ve a pa taw leh, chi teˇ hkui bon lawˬ k'oˆ peuˬ ve. Cawˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo te puiˉ tuˬ awˬ pon te maˍ la taˍ ve shaˍ paˍ shaˍ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon haꞈ yuˬ laˇ ve teˇ cawˬ ngaˬ hui nawˬ hpaˇ te Shaˍ lonˉ miˇ g'aˇ kaꞈ teˇ peuˬ tuˬ viˉ laˇ sheˍ ve awˬ pon te leh. Maˇ maˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ceˇ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ pehnˇ nyi ma luˬ ve awˬ hk'aw lo a piˇ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ shawnˍ haꞈ yuˬ k'ai laˇ ve shaˍ Sheˍ laˇ kaˇ laˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ te leh awˬ hk'e, tawˇ shaˍ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve teˇ tawn htaꞈ te k'ai tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui loꞈ e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. le, liꞈ hkawˇ k'a leh ha leh k'a te ve taˍ leh teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ga laˇ te k'ai laˇ chehˇ ceˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon uiˍ ve hk'e, a cuˇ yaꞈ k'ai peuˬ ve ceˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, k'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ ciˇ tuˬ nehˬ awˬ hk'aw lo hpaw taˍ ve KBBS Liꞈ hpu cawˇ yehˬ kaꞈ, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve awˬ pa taw leh, G'uiˬsha-oˬ,